Me voy a ir. Mi pequeña Lucy. He limpiado la jaula del tigre y los restos de la comida. Así que, si no le importa, tengo que preparar la cena. Bien. ¿No se te olvida algo, pequeña? ¿Solo una cosita? Señor Runciter, por favor. Ha sido un día muy duro. No quiero hacerlo. Vamos, Lucy. Ya discutimos esto la semana pasada. No olvides quién paga tu sueldo. Está cerrado. Vuelva mañana. ¡Espera! ¡No he terminado contigo! Yo les dije que estaba cerrado. No hemos venido a comprar, hombrecillo, sino a vender. Me extraña que tenga algo que pueda interesarme. Estos son animales extremadamente escasos, de la mayor calidad. Qué casualidad. Igual que yo. ¡No! ¡Por favor! ¡No! Este es el precio de la humildad. Sí. ¿Y qué otra cosa le podemos ofrecer hoy, señor? ¿Quizá algo de virtud? ¡Oh, no! Mis animales no, por favor, se lo suplico. ¿Y qué hay del honor, hombrecillo? ¿Cuál es el precio del honor? ¡Oh, Dios mío, no! Ese tigre es el ejemplar más raro jamás visto. Tiger, Tiger, que tu luz repose en los bosques de la noche. BR 61661, diríjase al cuartel general, código 3, repito, código 3. Acababa de terminar la salida número 12 de mi patrulla cuando recibí la llamada. Gracias a Dios, pues toda la acción de aquella noche se limitó a una abuela esquizoide haciendo striptease en el sector 2. BR 61661, diríjase al recinto del cuartel general, código 3, repito, código 3. El último código 3 que había tenido fue cuando una puta vomitó pájaro de trueno sobre la mesa de Brian. Un primor de muchacha. Después de año y medio en el puesto, aquello era el asunto más turbio que yo había visto. ¿Dónde está el capitán Brian? Se ha tomado el día libre. Un caso grave de envenenamiento digestivo. Me pidió personalmente que me hiciese cargo de la unidad durante su ausencia. Gucha era de la vieja escuela. De esos que aprenden en las calles. Un tipo simpático. Pero era mejor no darle la espalda si no estaba seguro de su amistad. Espero que hayas disfrutado de tu tiempo libre, muchacho, porque es hora de que te dejes de chupar el dedo. ¡Aleluya! No te emociones demasiado. Los otros Blade Runners están muy ocupados.
Holden tiene que comer con pajita. Gaff está trabajando en el asalto a Tyrell y Steele está de incógnito en una misión especial. O sea, que eres el único que quedaba libre. Tú sí que sabes hacer que una chica se sienta deseada. Asesinato animal en el zoológico de Runciter. Es posible que no sea más que un pirado, pero hay que echar un vistazo. El viejo Runciter ha perdido algo que vale 1 billón de chinjens. 10-1, que eso no es trabajo de la unidad de detección de Reps. ¿Acaso tienes algo mejor que hacer? ¿Vas a mejorar tus habilidades culinarias? ¿Trasnochando otra vez, flaco? Pensé que estabas en una misión especial. No fue tan especial. Una vez descubrí a esos mamones. ¿Qué ocurrió? Un par de cuatros se hacían pasar por insuladores de fibroplástico en Kaiser. Me disfracé de enfermera, no les di oportunidad. Seguro que no. ¿Les pasaste por la máquina? ¿Qué va? Hay una preciosa cosita aquí dentro. Se llama magia, nunca se equivoca. Una vez la tienes, ya no se te escapa una. Estoy trabajando en ello. ¿Qué te ha mandado Gutsa esta noche? AM, ¿dónde Runciter? Asesinato animal. Esos pellejudos no respetan nada que viva y respire de verdad. Y al maldito Eldon Tyrell habría que meterlo en una bolsa de plástico y lanzarlo al espacio sideral. Si él desaparece, nos quedamos sin trabajo. Creo que todos nos merecemos unas vacaciones pagadas en el mundo exterior. Ya puedes dejar de mirarme el culo. ¿Es que tienes ojos en el cogote? Solo tienes que pedírmelo, flaco. La venta de animales era un negocio beneficioso y de prestigio, ya que la mayoría de los animales de verdad habían desaparecido tras la guerra terránea. No obstante, había muchos eléctricos que funcionaban con pilas recargables. Ningún humano respetable tendría uno de esos fraudes. ¿Has encontrado algo? Un trozo de cromo. ¿De un coche? No, es cromo de un caballo. Arañazos y restos de pintura. Y yo sabía lo que significaban. A menos que el ayuntamiento hubiera comprado un coche de bomberos negro, a alguien le iba a caer un buen multazo. Nada ni remotamente interesante. Pero, diablos, si tenía que hurgar entre la basura, no debía hacerme ilusiones. Ya he buscado una palanca o herramienta. No ha habido suerte, pero creo que tenemos algunas huellas. Asegúrate de que los chicos del laboratorio las analicen en el ordenador principal. Humanas y Reps. Pregunta por la zona. Quizás alguien tenía los ojos abiertos. Estoy en ello. A juzgar por la distancia entre las pisadas, estaba buscando a 2 hombres muy altos. Uno arrastraba su pie derecho. Podía estar herido o ser cojo. El otro parecía mucho más seguro. Grácil incluso. Menuda pareja. McCoy, DPL. Estoy absolutamente seguro de que Lucy Devlin está implicada en este acto atroz. Es la chica que trabaja para mí. ¿Ella es responsable de toda esa masacre? No, por supuesto. Fueron 2 hombres, actuando en complicidad con ella, obviamente. Obviamente. ¿Qué aspecto tenían? Eran enormes y horribles, y absolutamente malévolos. ¿Tienes alguna idea sobre lo que podrían estar buscando? Primero pensé que buscaban dinero, pero no guardo nada en la tienda. Después pensé que querían robar mis animales, pero empezaron a ejecutarlos. ¿Podrían haber sido replicantes? ¿Quién si no sería capaz de hacer algo tan brutal? ¿Tienes algún disco de esa cámara? Es inútil. Esos asesinos también destruyeron la cámara. Valía miles de chinyen. Quizás les grabara antes de que dispararan. Quizás tengas razón en eso. Creo que este es el disco de la última noche. Bingo. ¿Tienes negocios con fabricantes de replicantes de la corporación Tyrell? Me ofende esa acusación. Solo preguntaba. Oficial, en mayo pasado yo personalmente vendí al gobernador Colby un potro percherón magnífico. He sido invitado a su casa en 3 ocasiones diferentes. ¿Parezco alguien que necesita tener mercancía artificial?
Háblame de la tal Lucy. No hay mucho que pueda decirte. Solo trabajó para mí un mes, más o menos. Tiene unos 14 años, con el pelo rosa. Una jovencita muy atractiva. ¿Cómo la encontraste? Vino a mí con una recomendación de Oglivis en la zona noroeste. Y es una vendedora muy eficaz. ¿La trataste bien? Tan bien como cualquier putita joven debería ser tratada. ¿Tenía una mesa o algún sitio donde trabajaba? Solía comer allí. Un perro de juguete. El puesto de Howie Lee en el barrio chino. Yo había comido allí. Una chocolatina. ¡Bah! Bien, ¿no es encantador? Estoy arruinado. Totalmente arruinado. Mira a ver si puede encontrar esa recomendación de Oglivies. Sí. Está por aquí, en alguna parte. Un segundo. Aquí tienes. Quédate por aquí. Quizás no haya terminado contigo. No me salían las cuentas. Asesinato de animales, ausencia de robo. Solo los animales pequeños habrían valido una pasta en la calle. Parecía más bien un acto de venganza. El verdadero sushi era un lujo reservado para la élite, ya que la mayoría de los peces se habían vuelto radiactivos después de la Tercera Guerra Terránea. Los demás teníamos que comer nuevo sushi, soja mezclada con líquenes del mundo exterior. Necesito preguntarte algo. McCoy, de PLA. Me gustaría hacerte un par de preguntas. Lo siento, tío. No tengo tiempo. Pareces un tío bastante inteligente. ¿Quieres sacarte unos chingens? Si me pagas bien, tienes toda mi atención. Depende de la calidad de la información. Desgraciadamente, colega, me tengo que largar. Ir a hacer masa ahí detrás. La cena era dinamita, viejo. Te veo luego. Disculpa, colega. Una noche preciosa, ¿verdad? Bueno, el negocio va bien, la noche siempre es bonita. Esto es de tu local, ¿verdad? Puede ser. Las chuletas no las mandas del restaurante de Yoshi. ¿Durante cuánto tiempo ha trabajado el chef para ti? Suben un mes. El chef jefe cocina todo tipo de nuevos shusho. ¿Qué es lo mejor que tienes esta noche? Acaba de llegar un pedido de toro. No crea que se lo ofrezco a todo el mundo. Limpia como una patena. Eres de puta madre, Howie. McCoy, DPL. McCoy, DPL. Laboratorio.
Ordenador principal y práctica de tiro. La corporación Tyrell ha retirado hoy del servicio en el mundo exterior a los 4 últimos replicantes activos Nexus 5 modelo de placer. El Dr. Eldon Tyrell, en una reunión con los accionistas, negó que el modelo fuera defectuoso y que pudiera resultar peligroso. El hecho es que el modelo no estaba desempeñando la función para la que había sido diseñado. Hubo un caso aislado de violencia hace un par de años, pero esa unidad en cuestión fue inmediatamente retirada del servicio. No, el problema no es para nada siniestro. El modelo de entretenimiento no es gracioso, eso es todo. Cargando pistas. Base de datos personal. Descargando pistas. Base de datos ordenador principal. Transferencia completa de pistas base de datos. Videodisco de escaneo. 2 imágenes aumentables encontradas. Añadiendo fotografías a la base de datos del ACI. Escena del crimen de Runciter. Un menú sushi de Howie Lee. Hazme una copia de eso. Escena del crimen de Runciter. Él me resulta familiar. Hazme una copia de eso. Un coche terrestre negro. Parece que ha estado por el bloque algunas veces. Hazme una copia de eso. Vino a mí con una recomendación de Oglivis en la zona noroeste. Y es una vendedora muy eficaz. Estoy absolutamente seguro de que Lucy Devlin está implicada en este acto. No hay mucho que pueda decirte. Solo trabajó para mí un mes. El puesto de Howie Lee en el barrio chino. El puesto de Howie Lee. Brian tomó comida envenenada allí una vez y cerró el sitio por un par de meses. ¿Durante cuánto tiempo ha trabajado el chef para ti? ¿Tú ven? Un mes. El chef jefe cocina todo tipo de nuevos shusho. A juzgar por la distancia entre las pisadas, estaba buscando a 2 hombres muy altos. Ya he buscado una palanca o herramienta. No ha habido suerte, pero creo que tenemos algunas huellas. A juzgar por la distancia entre las pisadas, arañazos y restos de pintura. Y yo sabía lo que significaban. A menos que el ayuntamiento hubiera comprado un coche de bomberos negro, a alguien le iba a caer un buen multazo.
Lucky Strike, la marca de Crystal. Sabía que estaba pasando mucho tiempo en el laberinto de entrenamiento últimamente, aunque tenía prácticamente una puntuación perfecta. Vaya, pero si es Ray McCoy. ¿Brian te ha dejado por fin jugar con los chicos grandes? ¿Llegó mi permiso? Adivina, ¿traes tu pipa? No salgo de casa sin ella. Steel se ha pasado el laberinto todos los días durante las últimas 2 semanas. Y los blancos están un poco cascados. Creía que Gutsa iba a solicitar algunos nuevos. No le he visto por aquí en un mes. Supongo que ha estado ocupado. Pobre hombre. Supongo que habrá acabado sepultado por una montaña de papeles. No le vendas tan barato, McCoy. Gutsa puede ser un tipo duro. Recuerdo cuando estuvimos trabajando juntos codo a codo. Regó de acetona a 2 cholos que se habían puesto tontos y encendió una cerilla. Como te lo digo, aquello parecía el puto 4 de julio. Bingo. ¿Te mantienes ocupado, amigo? No, todo ha estado muy tranquilo los 2 últimos días. ¿Te mantienes ocupado, amigo? No, todo ha estado muy tranquilo los 2 últimos días. Laboratorio. ¿Tienes algo nuevo para mí, Dino? Me estaba preguntando cuándo dejarías ver tu jeta por aquí. La pintura negra que encontraste en la boca de incendios es de un coche terrestre. ¿Estás seguro? El ángulo de impacto era casi de frente. Y no hay muchos conductores de patrullera tan gilipollas como para golpear una boca al nivel de la calle en modo de vuelo. He oído que le devolvieron el carnet a tu mujer la semana pasada. Eres un tipo realmente gracioso, McCoy. ¿Algo más? El trozo de cromo que encontraste en el exterior de la tienda de Runciter es de un Pontiac de 1995. Un buen cacharro. No está mal. No es lo que yo llamaría un clásico. ¿Algo más? Negativo, tío. Vuelve más tarde. Planta baja. Planta superior. Calabozos. ¿Me van a dejar salir? No soy yo el que toma las decisiones. Supongo que me ha llegado la hora de soportar la cruz de la causa. ¿Quién eres de todas formas? Por favor, déjame en paz. Mi migraña está actuando. Tengo algunas preguntas más para ti. Su socia, la señorita Steele, ya me ha tomado declaración. No tengo nada más que decir hasta que venga mi abogado. Tengo algunas preguntas más para ti. Su socia, la señorita Steele, ya me ha tomado declaración. No tengo nada más que decir hasta que venga mi abogado. ¿Qué tienes? Nada que pueda interesarte, detective. ¿Qué tienes? Nada que pueda interesarte, detective. Ray McCoy, detector de replicantes. McCoy, DPL. Howie dice que eres el chef jefe. No volver aquí. Aire irrespirable. Solo será un momento. Busco a una chica de unos 14 años y con el pelo rosa. ¿La has visto? No conocer a ella. No vayas a desaparecer. Quizá tenga que hablar contigo más tarde.
La pintura negra que encontraste en la boca de incendios es de un coche terrestre. El ángulo de impacto era casi de frente. Y no hay muchos conductores de patrullera tan gilipollas como para golpear una boca al nivel de la calle en modo de vuelo. ¿Esta placa te dice algo? Esto es de tu local, ¿verdad? Sí, señor. Si me hace un favor, ¿puede repartir esto por la comisaría? Nos vemos luego, Howie. No vayas a desaparecer. Quizá tenga que hablar contigo más tarde. Su número de planta, por favor. Apartamento, planta superior. Planta baja. McCoy, 88F. 88. Gracias. Vivía con la mejor chica que he conocido. Tenía 2 años y estaba llena de vida y amor. Me había costado casi el salario de 1 año, pero mereció la pena. Estaba bien tener a alguien cálido cerca después de terminar un trabajo sucio. Y la paga de retiro de este caso me ayudaría a conseguirle un compañero. Maggie, ven aquí, pequeña. Buena chica. Aquí tienes, preciosa. Es hora de cenar. A juzgar por la distancia entre las pisadas, estaba buscando a 2 hombres muy altos. Uno arrastraba su pie derecho. Podía estar herido o ser cojo. El otro parecía mucho más seguro. Grácil incluso. Menuda pareja. Retrato de un tipo privado de sueño. Su número de planta, por favor.
Planta baja. ¿Brian se ha ido permanentemente y usted se está apropiando de su oficina, teniente? Ya sabes el procedimiento. Mételo arriba, en el ordenador principal. Ya lo leeré más tarde. Entendido. Laboratorio. Ordenador principal y práctica de tiro. La criminalidad en las calles de la ciudad creció de nuevo. Cargando pistas. Base de datos personal. Descargando pistas. Base de datos ordenador principal. Transferencia completa de pistas base de datos. Aquí Crystal Steel, número de chapa BR61354, dirigiendo el interrogatorio de Spencer Grigorian, líder de los CCER, Ciudadanos contra la Esclavitud Replicante, 22 de noviembre del 2019. Volveré a pedir que mi abogado... Calla, cotorra. Yo hago las preguntas aquí. Te hemos pasado por la máquina y ya sabemos que no eres un pellejudo. Ese término me ofende. Vale. Así que tú no eres una de esas bazofias biomecánicas y alegas no saber nada sobre la explosión de Tyrell. Correcto. Nosotros defendemos la igualdad de derechos ante la ley de los replicantes. No tenemos nada en contra de que la corporación Tyrell los cree. Esa es una extraña lógica. Los replicantes son organismos vivos, tanto si a la gente como tú le gusta o no. Aquí Crystal Steel, número de chapa BR61354. Sigo trabajando en la explosión de la planta de fabricación de Tyrell. Llevará un día o más analizar los escombros. No parece que los manifestantes hayan tenido nada que ver con ello. Estaban demasiado cerca como para estar implicados. No se deduce ningún MO o identidad por el momento. Y todavía estoy mirando los archivos de creación para ver si falta algún replicante experto en municiones. Descríbemelos otra vez. Solo el tipo Rastafari y ese amigo suyo, un hombre rubio y delgado, con coleta. ¿Puedo ver a mi abogado? Bravo, Spencer. Has cumplido con tu obligación cívica del día. Laboratorio. ¿Algo más? Negativo, tío. Vuelve más tarde. Nos vemos luego, Howie. No vayas a desaparecer. Quizá tenga que hablar contigo más tarde. Eres Cass Grigorian, ¿verdad? No. Creo que mi abogado debería estar aquí.
Tengo algunas preguntas más para ti. Cuéntame lo de tu protesta en la planta Tyrell. Ya le he dicho a esa detective todo lo que sé, bajo presión. Quiero saber sobre la gente que estaba allí. El Rastafari y el tipo asiático con gafas de sol. No los conozco. ¿Estaban juntos? Lo parecían. Les vi hablar. ¿Antes o después de la explosión? Antes. No les volví a ver después. Eso es todo lo que sé, lo juro. Ni siquiera sabría dónde comprar los explosivos. No soy un hombre violento. Por supuesto que no. Tú solo quieres que los Reps puedan salir a la calle tranquilamente. No son asesinos, detective. Son inocentes. Solo quieren vivir una vida decente y productiva, como tú o como yo. Así de simple, ¿eh? Tengo algunas preguntas más para ti. Cash, ¿hay mucha gente implicada en tu causa? Sí, señor. Estamos creciendo rápidamente. Más y más gente se dará cuenta de que los replicantes tienen inteligencia y sentimientos, y los ciudadanos contra la esclavitud replicante impulsarán el movimiento hacia adelante. Guárdate el discurso para quien le importe. Somos gente pacífica, detective. Nos regimos por un código que los hombres como usted nunca podrían entender. Pruébame. Hace 200 años, algunos humanos sufrían la esclavitud. Almas valientes construyeron una vía de tren subterránea para que los esclavos pudieran huir de la crueldad y encontrar la libertad. Así es que ayudáis a los Reps a salir de la ciudad. Estoy hablando figuradamente, detective. Seguro que sí. No somos niños, detective. Tenemos recursos, amigos con acceso a vehículos, a rutas de escape. El mundo está cambiando. La gente está despertando a las injusticias perpetradas por una sociedad enferma a la que usted ha ayudado. Muchos de ellos se despertarán muertos si se permite a los Reps andar por tierra destruyéndolo todo. Voy a hacerte un pequeño test. La otra detective, ella ya me hizo el test. Ajá, mira. Tengo que probar el equipo y tú eres el único tonto por aquí. Protesto por este trato. Si usted llamara a mi abogado, él se ocuparía. Tu abogado te diría que tengo autoridad para hacerle el VK al mismísimo alcalde. Y él tendría que sonreír, agachar la cabeza y besarme el culo. Así es que siéntate. El tiempo de reacción es un factor importante, así que presta atención. ¿Dónde vives? Arriba, en el sector tercero. ¿Es un barrio agradable? ¿Esto va a durar mucho? No empieces a resoplar, Spencer. ¿Cuántos años tienes? 43. Notas que hay alguien atractivo al otro lado de la habitación. Si la atracción es mutua, la invitaría a tomar un café o a almorzar. De pronto, tienes un deseo irrefrenable de suicidarte. Me gusta demasiado vivir como para suicidarme. Tú no tienes ni idea de eso, ¿verdad? Un profesor te llama estúpido delante de toda una clase. Intentaría hacerlo mejor la próxima vez. Te han secuestrado. Los secuestradores te dicen que pienses sobre algo que hayas hecho para merecer eso. Intentaría razonar con ellos. ¿Qué es lo más vergonzoso que te ha pasado? No voy a responder a eso. Por tu aniversario, tu pareja te regala un pez de colores. Lo donaría a una familia que no pudiese tener animales. Test terminado. ¿Te mantienes ocupado, amigo? Por favor, déjame en paz. Mi migraña está actuando. Ordenador principal y práctica de tiro. Cargando pistas. Transferencia.
¿Te mantienes ocupado, amigo? No, todo ha estado muy tranquilo los 2 últimos días. Ábreme, Jack. Supongo que no hay nada malo en ello. Apuntar y disparar a todas las amenazas. No disparar a inocentes. Confirmar que el objetivo es hostil antes de disparar.